Уи рыцҳарагәышьоуп, мап ахысҳәо, аха иҟасымҵаӡац бымуа. Избан, изыҟашәымҵаци? Уи ишыҟаҵатәу аҟарагьы здыруеит сара, аха иахьа уаҵәы абас сыԥшуп нас. Уи ани анкьа иааны иаҳзыҟарҵон, егьиуан, уа иҟаумҵаргьы ауӡомызт. Уажәы иуҭахызар унеит, иуҭахызар иҟауҵоит, иуҭахызар иҟаумҵо, убри аҟнытә абас ҳаанханы ҳаҟоуп. Иара ачымазара шәыхьхьоума? Мамоу, анцәа исҟәырхуп, абааԥсы, шамахамзар ауаа рацәаны ихгылоугьы уа срылаӡом, уа снеиргьы, нас абас акы сҿасуеит. Ааи, сара иҟасҵахьеит алаҵа. Сыҷкәынгьы исырҟаҵеит. Сара роуп иахьыҟасҵаз, сыҷкәын Москва аҵара иҵоит, уа иҟаиҵеит. Иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, нас, иаҳа имарианы иухугоит рҳәеит, авакцина ҟауҵар, ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи миллионла ауаа иҟарҵахьеит, аӡәыр дагозар ҳаҳарын, иацәшәо баша дацәшәоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Алаҵа аныҟашәҵа ашьҭахь шәхы шԥажәбоз? Мышкы хәыҷык абас ацәа салашәагьы сыҟан, аха уаҳа хьаак сыманы егьины уадаҩрак сымбеит. Спутник V акәу, Спутник Лайт акәу иҟашәҵаз? Спутник Лайт ауп иҟасҵаз. Ус ачымазара шәыхьхьоума? Мап, иара ачымазара ахаҭа смыхьӡацт. Исыхьыргьы сҭахым. Алаҵа ҟасымҵаӡац, амала иара ачымазара схызгахьеит азыҳәан, макьана, рҳәеит, макьана алаҵа аҟаҵара иаҭахым. Нас аамҭак амоуп рҳәеит, уи аамҭа анцалак, нас иҟасҵо. Ауаа зегьы иаҭахуп рҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа рҿы иахьҭырҵаауа иаҭахуп рҳәозар, агәра гатәызар акәхап. Сара иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абыржәы аамҭа ааир, иҟасҵартә еиԥш аамҭа ааир, иҟасҵоит. Ус шәҭаацәараҿы иҟазҵахьоу ҳәа аӡәыр дыҟоума? Ҳҭаацәараҿы, мамоу, иҟазҵахьоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ачымазара зхызгақәаз, амала иҟарҵар рҭахуп. Исыхьхьеит, са сеилгахьеит. Ус акры ҵуама шәыхьхьеижьҭеи? Ну, месяцев 4-5, наверное. Иҟашәҵар шәҭахӡами? Антитела шәымоума? Макьана, макьана. Исыгу, исыԥсоу зегьы наган сымгаанӡа иҟасҵаӡом. Аҩны ирҭахым, аха са исыԥхьаӡо. Сара схаҭа ачымазара схызгахьеит, убри аҟнытә макьана ԥыҭраамҭак сымоуп. Аха сҭаацәа, аиҳабацәа, ҳҭаацәараҿы иҟоу зегьы, хымԥада, иҟарҵартә еиԥш. Иҟазҵахьоугьы ыҟоуп, иҟазымҵацгьы ҳрылацәажәоит. Шәара шәхаҭагьы иҟашәҵарц шәҭахума ари антитела ҳәа изышьҭоу, анцалак ашьҭахь? Хымԥада, иҟасҵароуп, усоуп ишысыԥхьаӡо иахьатәи аамҭазы. Антитела ҳәа изышьҭоу макьана игәасымҭацт, зынӡа маҷк ауп иҵхьоу ачымазара схызгеижьҭеи, аха уи зегьы иаҳԥеиԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит, сара сымацара сакәӡам. Ачымазара ҭаацәаныла иаҳхаагеит. 5 мыз аҵуеит, уажәы авакцина аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Ҳара ус апалатаҿы асписок ҟаҵаны инаганы ирырҭан, апалата иалоуп. Зегьы-зегьы, аӡәык-ҩыџьак иҟазҵахьақәаз ыҟан, џьара Урыстәыла иақәшәаны егьин, мамзар зегьы ԥымкрада иҟарҵеит. Анцәа иџьашьаны, есқьаангьы зны-зынла абри иҳагу, иҳабзоу ҳҳәоит, аха абыржәы егьа ус иҟазаргьы, абри аганахьала ҳәынҭқарракгьы узызҳәом, иахьынӡарылшо ацхыраара ҟарҵеит. Абри авакцина аҟаҵаразгьы ауаа ирыҳәатәума, дара ирыхәо, избанзар, шаҟа абри маҷхо, шаҟа вакцина ҟарҵаз аҟара ачымазарагьы маҷхоит, ҳажәлар иара усгьы ишыҟоу жәбоит. Сгәы иаанагоит, ари аҳәара зҭахым усуп.